Merhaba, Ferhat Doğan, 28 yaşındayım. Bundan 4 yıl kadar önce bir halı saha maçında omzumun üstüne sert bir şekilde düştüm ve omzum çıktı. Yapılan tetkikler neticesinde kemik ucunda kırık olduğu ve ameliyat olmam gerektiği söylendi. Kendim inşaat mühendisiyim. İşimiz gereği şantiyelere denetime gitmekteyiz. Bu 2 hafta boyunca proje tutmakta inanın çok güçlük çektim. Her gece yatağa kolum tekrar çıkar mı korkusuyla girdim. Sanki böyle kolumu derisi tutuyormuş gibi hissediyordum. Bu süreç psikolojik olarak beni bayağı kötü etkiledi. Açıkçası sağlığım söz konusu olduğu için güvenebileceğim bir doktora ameliyat olmak istiyordum. Doktor Kerem Canbora ile daha önce ameliyat ettiği bir hastasının tavsiyesiyle tanıştık. Tetkiklerim yapıldı, ameliyat için gün verildi. Doçent doktor Kerem Canbora ameliyatımı kapalı olarak yaptı. Ameliyatım kısa bir sürede gerçekleşti. Herhangi bir yara problemim, kanama problemim olmadı. Hatta o kadar güzel geçti ki ameliyatım, aynı günün akşamına taburcu oldum. Ameliyat olduğum günden beri yaklaşık 4 senedir omzum çıkmadı. Omzumla ilgili herhangi bir problem yaşamadım. Ameliyat olduktan yaklaşık bir ay sonrasında halı saha maçlarına yeniden başladım. Halen de halı saha maçlarına gidiyorum, haftada bir olacak şekilde. Benim gibi omzu çıkan, omzu konusunda sıkıntı yaşayan arkadaşlara tavsiyem doçent doktor Kerem Canbora'ya ameliyat olmalarıdır. Kendisine güveniyorum. Meslek hayatında başarılar diliyorum.